Déjà, amkan-agi, amek i s-qqaren, qqaren-as taɛwit. Qqaren-as taɛwit-agi. Dagi i tella taɛwit. Taddart At Ɛeẓwan, la place-ines taɛwit. Ad twaliḍ lǧameɛ-nneɣ, waqila ur tettafeḍ ara akk aṭas am dagi. Atan ttheggin urar i yiḍ-agi, ma dagi telliḍ, tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad tezzeḍ ciṭuḥ. Kra n win ur nesɛi ara aman, ad iruḥ ar dagi ad yawi aman. Llan permanent waman. Atta tala, nesɛa réservoir, d l'immigration i t-ixellṣen. Ha-t-an le réservoir. D l'immigration i t-ixellṣen, yesserbay akk i lɣaci. Kra n win ur nesɛi ara aman, yettruḥu. Donc, tagi d tala n lxalat. Tala n lxalat, ttagment, srid lqecc-nsent, voilà. Ttruḥun, aḥeqq Rebbi, ttruḥun d iberraniyen ad ttawin-d aman. Xaṭer yeččur, Allah ibarek. Yeččur château d'eau. Taddart, la plupart ḥuren akk, akk i tenɛem, tura yeffeɣ, tenɛem, tura iṣubb akk s. Donc, aṭas i yeffɣen dagi. Donc, ttili toujours waman dagi. Ah, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Le stade-agi, il était déjà d stade d igerdan, yeɛni d amecṭuḥ kan akkagi. Et puis, akken nesla akken heddren tudrin xeddment akk le stade, nexdem une demande à la mairie. On a fait une demande à la mairie, et puis force à force, telḥa, telḥa. Sacrifice i txedmem. C'est un sacrifice i texdem taddart At Ɛeẓwan pour avoir la place-agi. Parce que nesɛa ccariɛ anda nniḍen yebɛed, ur zmiren ad xedmen dinna. Parce que yebɛed igerdan. Nehder dagi la comité-nneɣ, nenna-yas ad ken-yehdu Rebbi, ma yella nezmer ad xedmen stade-agi deg inurar-agi-nneɣ. I taddart At Ɛeẓwan qeblen akk belli ad xedmen stade deg inurar-agi. Yessaweḍ-aɣ lḥal, lḥemdullah ya Rebbi, yeɛni nesɛa ayen lmackala aṭas fell-as. Mi yessaweḍ-aɣ Rebbi nexdem-it. Tura nekkni stade-agi nexdem-it, ur t-nexdim ara kan i yiman-nneɣ, nexdem-it i cceɛb n Lezzayer akk. Kra n win d-iruḥen ar dagi, pourvu que yettruẓ ad yelɛeb. Ur nettxezzir ara n dihin neɣ n dihin neɣ n dihin. Nekkni win d-iruḥen ad yelɛeb d igerdan-nneɣ, merḥba yes, s lɛeslama-ines, pourvu que ur yettruẓ ara yiwet lḥaǧa. Teggra-d di stade-agi, ma yella iɛehd-aten Rebbi, aql-aken tettwalim, yeɛni, d lɛeql-iw i d-ttakeɣ, ur ifuk ara. Ur ifuk ara, aṭas n lxedma deg-s. Ixuṣṣ-it ubrid, ṣṣur-agi yellan akka, iruḥ ar ibasan-nni-nneɣ. Ipromet-aɣ normalement ad d-fken sselɛa, ma yella zemren ad xedmen, ad t-nexdem. Le tour n stade-agi, aql-aken tettwalim amek i yettexdem. Ma yella yeqqim akkahin, twezɛen akk igerdan, ad icceḍ, ad iruḥ. Donc, d lexṣara n tmurt, d lexṣara-nneɣ. Donc, ilaq ad t-nkadri. Ur zmiren ad xedmen, nekkni nezmer ad t-nexdem. Ad aɣ-d-fken sselɛa yes ad t-nexdem. I d ubrid-agi, d ubrid-agi, nessaram ad ɣ-d-xedmen akka ibedda akka ssid-ina. Ad ɣ-d-xedmen une rigole n waman ad d-truḥ alamma d tagi, targa déjà. I nekkni ad nexdem abrid-agi ad ikcem ar dihina. Donc, ma ɛawnen-ken-id s sselɛa, tezmer taddart ad texdem ayen nniḍen. Ṣaḥ, ma la ɛawnen-aɣ-id s sselɛa, nekkni ad t-nexdem. I teggra-d deg winna aql-aɣ nxeddem-as le projet ma yebɣa Rebbi. Tout le tour n stade-agi ad s-nxedem toujours. Tettiki dans un ensemble imi qqaren At Ferɛac. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tettiki dans ensemble n At Ferɛac, llant zik tixlajin i sen-qqaren. Rebɛa tixlajin. Tixlajin. Anti akkit? At Semlal, At Ferɛac, At Tmɛuct. Voilà. Asmi d-tewweḍ Fransa, sduklen-aɣ, xedmen-aɣ At Ferɛac. Teqqim akken At Ferɛac. Oui. C'est en 1985, 84, sur délibération, arrêté du wali n Tizi Ouzou, à l'époque. Nekkni, aql-aɣ daɣen kul taxriǧt tura txeddem weḥd-s. Ula ḥedd win idduklen. Tesɛam lkumiti-nwen weḥd-nwen. Weḥd-nneɣ, nesɛa tajmaɛt-nneɣ weḥd-nneɣ, timeqbert weḥd-nneɣ, kullec weḥd-nneɣ. Kif kif, rebɛa txerjatin, kul yiwen weḥd-s. L'APC n Buzgan xedmen une délibération en 2000, 2000, 2001. C'est monsieur Kessay Mohamed Arab, xedmen délibération. Pas de réponse ar iḍ-a. Ɛawden tayeḍ ilindi, l'APC actuel. Bac ad ken-rren des villages weḥd-nwen. Aɣ-d-ttaken budget-nneɣ iman-nneɣ. Acḥal iderma i yellan deg At Ɛeẓwan? 800 habitants. Deg At Ɛeẓwan. Waḥed 800 habitants. 800 habitants. Un petit village. Acḥal les familles i yellan akk? Trois familles. Anta? Ɛeẓwani, Ɛeẓwawi, Sayed. Dagi mi nufa-tt-agi i zik, sɛan lǧameɛ weḥd-sen. Oui. Sɛan tajmaɛt weḥd-sen. Sɛan tiliwa weḥd-sen. Sɛan timeqbert weḥd-sen. Donc, lejdud n lejdud-nneɣ, ça existe d taddart. Taddart n zik. Qqaren-as Tixrujatin a zik. Ula dinna At Ferɛac, ur d-qqaren ara At Ferɛac, Tixrujin. Tixrujin. Ixrujen. Parce que la terbeɛ tudrin. Asmi yebɣa Rebbi, sduklen-aɣ, on n'est pas contre, alḥemdulillah, ncallah anda kra riḍa. On n'est pas contre. Mais lweqt-agi d-neggra akkagi, ha-t-a tettwaliḍ lḥala. Ur tt-nettarra ara la politique, mais mada bik deg-neɣ akka nella akkagi, ilaq ad nettxezzir lecɣal ar zdat igerdan-agi d-nesker akka. Ur ttxezzir ara yiwen n At Ferɛac, neɣ n At Ɛeẓwan, neɣ n At Semlal, neɣ ilaq ad nɛic akkenni. Ilaq ad nexdem lḥaǧa lɛali akkenni. Ilaq ad nexdem leḥwayeǧ ḍan. Nexdem un dossier, association, comité de village At Ɛeẓwan. Ça fait waḥed snin, 7 snin-agi, fkan-aɣ-d juste les récépissés. Nruḥ plusieurs fois le directeur de la DRAC, neẓra-d chef de daïra, pas de problème, pas de problème, mais ar ass-agi bloqué dinna. Association. Fkan-awen-id récépissé? Fkan, nesɛa les récépissés d'association. Mais à chaque fois, nruḥ akken. Attends, les récépissés de dépôt. Nesɛa beaucoup plus un problème vis-à-vis de l'administration. Sur le plan pratique, c'est tout. Sur le plan pratique, c'est tout. Ilaq nekki ad ṭelbeɣ lḥaǧa, en tant que village Ayt Ɛeẓwan, comité de village Ayt Ɛeẓwan, ad tt-id-fken akken village Ayt Ɛeẓwan. At Ferɛac ad ṭelben lḥaǧa, ayen uḥwaǧen nutni daɣen ad ṭelben. Parce que,